Marlin hem dam pu bon la. Arloso keme theklok un-e la ye. Nangpen lo Mukrang nang ke. Hei, ka. Korpi nang kehang amat. Dam rai. Nangphan ke nanghang meme ke ma ko. Ani asopo aphan ke bang nanghang ning nanghang pu ko. Netum don angbong chingki. Nangphan nangpachini nanglang pu he ka. Pi aderkar ka nangphan nangthan po. Thangbang nang netum adon pu he ka. Nangtum adon athek ta soselo ko. Dak arong. Sove, sovoi. Jirlo, phirlo, se kechak nangji, se karkli nangji pen chenglok. Kadokave ke ne si klemlo. Ma nang pu he ko. Dak arong. Dawai daru, biji kipi nangji, doctor keklem akam, an ke ne si keklemlo. Ma nang si klem pu he. Nang thekpik si kechitin di. Nang ke doctor kali ke. Bongrep doctor nang ke. Nang jong hele chipin dak ta. Ingti men thu. Sang han ke ne kulat vangvek nang nang ta. Lapen rong asor aphan dorde phophe an ke ne si kepador. Chinilo. Ma nangtong kulat bi ma ko habi. Chokde lang ke Mukrang nang kulat bi ke. Nang ke nang mena ale aphan lokchot nang ke. Nang ke nangning kemesen abang pulo tangte ne son klem tha. Ne ke Marlin ahem dawai daru keso ke-un-e kelang am ta ne ke tangka sikai sita en-e ke. Nang si nangning keme re la ke habi ente. Ne Marlin aphan sang palai si kepidun noyak ke-er ta en un-e ke. Konat pen si akangram le nangchonphlu lo ko nang ke habi. Akangram pen nangtetji nangtetpo. Langroi nanghatpet pen vangji vangpo. Ning hang nangphan pilo nang ta. Netum bang Hindi ke kaita lapulo korpi de nangcho-urdun ri. Di ko. Biji chipiji ma ko. Nangli chipi ne te. Kali ne biji nangpum chokpo. Non pen nang chipi-etlo pulo tangte mo keso longlelo ko nang ke. Choklang. Nang methang le chipi ne te. Da, Marlin dam ma. Thalang di korpi ho. Tomon chidu sina. Nangtum nangning kechedok along ne nangpasiksakdun vekji. Ne pini pen kechenglo.